Parlamentu Nasionál manifesta solidariedade ba Kuba ne'ebé daudaun ne'e enfrenta hela krize ekonómika no umanitária. Liuhusi sesaun plenária tersa-feira ne'e, Parlamentu Nasionál liuhusi bankada opozisaun manifesta solidariedade ba nasaun Repúblika Kuba ne'ebé enfrenta krize ekonómika no umanitária, tanba hetan limitasaun ekonomia, hanesan bem esensiál, ai-han, ai-moruk no teknolojia. Deputada Nurima Ribeiro Alkatiri foti kestaun katak blokeiu internasionál ne'e la'ós ona kestaun polítika de'it, maibé sai ona nu'udar obstákulu direta ba povu nia moris. Deputada ne'e subliña mós katak Asembleia Jerál Nasoins Unidas nian kuaze ho unanimidade hodi husu atu hapara medida sira-ne'e, tanba ne'e husu governu aprova rezolusaun solidariedade ba Kuba. Gostaríamos igualmente de aproveitar esta oportunidade para recomendar que o Parlamento Nacional aprove uma resolução de solidariedade para com Cuba e apelo ao fim do bloqueio. E sugerir ao Governo de Timor-Leste, no sentido de que possa expressar oficialmente a nossa posição de apoio e solidariedade para com Cuba, alinhando-se com o consenso internacional refletido nas Nações Unidas. Esse posicionamento poderá igualmente ser acompanhado pela identificação, por parte do órgão executivo, de formas concretas de cooperação e apoio, na medida das nossas possibilidades, tal como Timor-Leste tem feito com outros países e povos irmãos em situações de dificuldade. Aleinde ne'e, hetan mós apoiu husi bankada PLP, iha ne'ebé deputada Maria Angelina Sarmento fó hanoin mós nasaun Kuba apoiu ona Timor-Leste dezde independénsia, liuliu iha setór saúde. No início da nossa independência, Cuba preencheu as lacunas dos nossos serviços de cooperação na área da saúde que Timor-Leste precisa. Por isso, já é o momento de expressar a nossa solidariedade a este país. Muito obrigada. Nune'e Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo, reforsa katak governu akompaña hela situasaun ne'ebé akontese no garante katak relasaun entre nasaun rua, Timor-Leste no Kuba, nafatin metin iha relasaun bilaterál nian. Concordam perfeitamente a nossa continuação de solidariedade com o povo e Estado cubano, quando a resistência deles existe já mais de cinco décadas, quando a nossa relação bilateral continua forte, desde o início da restauração da independência e até a data, continuação uma relação bilateral entre Timor-Leste e cubano mais forte. Portanto, acompanhamos a tendência de guerra em Médio Oriente, que através da declaração, várias declarações vêm do Washington, que parece bloqueia nesta relação com guerra em Médio Oriente, parece que mais outro plano de implementação de qualquer tipo de bloqueios, continuação a povo e Estado de cubano. Portanto, a necessita de uma atenção contínua, solidariedade da nossa parte, para depois convence qualquer possibilidade para futuro prevenção de possibilidade de continuação de uma ameaças externas ao povo do cubano. Antes ne'e, governu liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun afirma katak sei halo evakuasaun ba estudante timoroan sira iha Kuba, bainhira krize enerjétiku iha nasaun ne'e agrava. Atualmente, Kuba enfrenta hela krize enerjia grave no falta kombustivel ne'ebé afeta ba povu no ekonomia nasaun. Iha tempu hanesan, iha estudante timoroan balu ne'ebé kontinua hela sira-nia estudu iha Kuba. Maske nune'e, relasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Kuba nafatin metin dezde tempu independénsia, liuliu iha área saúde, ne'ebé médiku barak timoroan remata estudu iha nasaun ne'e. Ekipa kobertura, GMN.